Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara sekalian, di Aceh hana lé prang. Aceh hana prang lé, ka damé, ka aman. Padum na sakét bak watée prang, sigoe rayeuk ureuëng sampoe meuninggai ureuëng, keumudian nanggroe mantong nyoe lagée nyoe. Dan nanggroe jinoe ka dalam situasi aman. Nyan hana peue peugah lé prang, hana lé prang. Lagée geupeugah lé Mualem, ka aman, ka damé, hana prang lé. Dan pun meunyoe na ureuëng-ureuëng nyang galak keu prang jinoe, hanyalah bisa dihitung jari padum-padum droe ureuëng nyang galak keu prang, teutapi beutateupeue kareuna memang tujuan nyang hana trok. Takalon mantong jinoe, po nyoe teunak po jih, po jih teunak po jih, po jih peupap ma si pulan, po pulan peupap ma si pulen, po pulen peuasée si pulan, po pulan peuasée si pulen. Nyoe adalah kareuna hana trok nafsu mandum. Rupa jih, watée prang nyang ka lheueh uroe jih hanyalah peureulée keu péng mandum-mandum. Jadi, mandum-mandum peureulée keu panglima, mandum-mandum peureulée beuna bak dewan, mandum-mandum peureulée na bak peumeurentahan. Seudangkan ureuëng nyang jibutuhkan keu panglima, keu dewan, dan bak peumeurentahan nyoe teubatas ureuëng. Meunyoe mandum-mandum jeuet keu panglima, mandum-mandum jeuet keu dewan, mandum-mandum jeuet duek dalam peumeurentahan hana lé rakyat, maka tujuan muprang nyang ka lheueh ka tabaca jinoe mandum-mandum ka jibaca lé rakyat Aceh. Ék ôk bak media, dimeunak bak media, nyoe mandum-mandum peugah keu péng. Sama deungon masyarakat Aceh jinoe ka jiteuoh kiban. Maka meunyoe na peujuangan ukeue ataupun muprang ukeue, peugah muprang lom ukeue, nyoe grak prang. Nyoe beumaté mai rakyat Aceh, beumaté ayah hai, beumaté mamai hana jidukong lé. Ha, pakon tapeugah? Kareuna ka teubaca peue tujuan. Tujuan hanyalah paké sabe keudroe-droe. Nanggroe hana meuhasé, nyang na paké sabe keudroe-droe. Meunan cit, ka takalon jinoe mandum-mandum peugah óh ujong nyoe keucewa mandum-mandum hana fulus, hana péng, hana jabatan, itu lôn ék ôk bak media, beuh di dalam nanggroe, beuh luwa nanggroe. Nyoe jeuet neukalon, meumaté mai ngon yah hai, han jidukong lé. Meunyoe lagée-lagée nyan beukateun. Pakon? Puga buet, puga prang hanya untuk jak meupaké sabe keudroe-droe, óh akhé buet. Phang pho sabe keudroe-droe, óh akhé buet. Mandum-mandum peusalah pulan, mandum-mandum peusalah pulen. Kon óh watée ka damé lagée nyoe tameusaboh. Kiban cara pike keu Aceh, bék pike keu droe maséng-maséng. Masa mandum-mandum peureulée keu panglima, mandum-mandum peureulée keu dewan. Hana pat peugét kantô dewan toh rakyat. Ha. Toh peumeurintah hana meuri peumeurintah. Meunyoe nyan tujuan jak muprang jameun nyang keujeuet, hana hasé peue nyang tapeubuet. Meunan cit jak peugah prang rata sagoe, rata sagoe surak-surak prang, provokasi keunoe, provokasi keudeh. Han jidukong lé, beumaté mamai han jidukong lé, kareuna rakyat Aceh nyoe kon 100, 200 rakyat Aceh. Rakyat Aceh adalah leubeh daripada 6 juta jiwa. Nyoe untuk data KIP thon nyoe mantong 6 juta jiwa nyang ka beureuhak meumiléh, rasi aneuk miet. Mubaroe jih mantong watée ban-ban damé, hanya meu-50% mantong hana dukong. Jeuet takalon bak pemilu nyang phon. Maka peue nyang tapeugah nyoe adalah provokasi untuk peubicah-bicah rakyat. Hana jidukong lé, kareuna pakon ka jibaca lé ureuëng hanya óh seuneulheueh untuk meupaké sabe keudroe-droe, kon untuk meujroh-jroh sabe keudroe-droe supaya mangat gét nanggroe. Nyoe keuh lagée nyoe tujuan nyang han ék lé jipajoh lé rakyat Aceh. Meunan, sekian, teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.